Lato w pełni, więc dzisiaj mamy dla Was odcinek wakacyjny. Może jesteście już po urlopie, a może dopiero go planujecie. My zachęcamy Was do tego, aby wykorzystać ten czas na podróże po Śląsku. Chcemy się z Wami podzielić doświadczeniami z naszych podróży i dlatego opowiemy Wam o 7 nieoczywistych miastach na Śląsku, które musicie zobaczyć. Nie będziemy nic mówić o wielkich miastach, takich jak Wrocław, Katowice, Opole czy Ostrawa, ani o najsławniejszych atrakcjach, tych wpisanych na listę UNESCO jak Kopalnia Srebra w Tarnowskich Górach, czy obleganych przez tłumy turystów jak Zamek Książ. Będą to miejsca nie tylko w obecnych granicach Polski, ale także w Republice Czeskiej i w Niemczech. Obiecujemy, że warto. Gotowi? Witamy w podcaście Szyb Kultury, w którym opowiadamy o kulturze i historii Śląska po całości. Witają Was Barbara Szustakiewicz-Przybyłka i Zbigniew Przybyłka. Nie było łatwo wybrać te 7 nieoczywistych miejsc. Prawie się pokłóciliśmy. Prawie. Kilka miejsc odpadło, mimo że na przykład ja nalegałam, żeby były. Nie wiem, czy będziemy zdradzać, co to były za miejsca. Nie. Pamiętajcie, że te 7 miejsc, o których dzisiaj będziemy mówić, to jest nasz subiektywny wybór i na pewno to nie są wszystkie miejsca, które warto zobaczyć. Jest jeszcze wiele innych miejsc, o których usłyszycie w innych odcinkach. Jeżeli Wam czegoś zabrakło, to piszcie w komentarzach, piszcie do nas maile, dzielcie się swoimi pomysłami i wrażeniami z podróży po Śląsku. No dobrze, to jedziemy. Numer 7. Ruda Śląska. Mamy wspólnego kolegę z Rudy Śląskiej, który na wieść o tym, że odwiedzaliśmy Rudę w celach turystycznych, to jak powiedział? Że Ruda Śląska? A po co tam przyjeżdżać? Co tam jest do zobaczenia? W żadnym wypadku. A komu to potrzebne? Komu to potrzebne? Właśnie. A dlaczego? Dlaczego? Tak powiedział urodzony mieszkaniec Rudy. No ale Was zaskoczymy, że warto Rudę zobaczyć. Ruda Śląska jest częścią aglomeracji górnośląskiej, czyli to jest jeden z tych wielu blisko siebie położonych miast na tym przemysłowym, górniczym Górnym Śląsku. I Ruda Śląska jest, wydaje mi się, nie wiem czy się zgodzi, że jest taką idealną właśnie esencją tego stereotypowego górniczego Górnego Śląska. Jeżeli chcecie zobaczyć te widoki, jakie gdzieś tam macie wyniesione z waszej wyobraźni, to nie jedźcie do Katowic, bo Katowice już się zrobiły takie jak postindustrialne i mają coraz mniej wspólnego z tą wizją Górnego Śląska, ale jedźcie raczej na przykład właśnie do Rudy Śląskiej. Tak, to jest miejsce, gdzie można zobaczyć nadal takie typowe, prawdziwe familoki, gdzie na placu stoją chlewiki. W Katowicach takiego widoku raczej już nie uświadczymy. Ruda Śląska jest specyficzna i jednocześnie jest taka typowa dla przemysłowego okręgu, ponieważ w istocie rzeczy to miasto jest bardzo młode, bo ono formalnie powstało dopiero w 1959 roku i jest to właściwie zlepek miejscowości, gmin, około 11. Tak? Mamy obecnie 11 dzielnic Rudy Śląskiej, możemy w uproszczeniu przyjąć, że to było 11 samodzielnych gmin. Łatwo poznać, że Ruda Śląska składa się z tych 11 dzielnic. Ponieważ kiedy wjeżdżamy do Rudy Śląskiej i widzimy jakieś skrzyżowanie, tam znajduje się powiedzmy te 11 tablic wskazujących nam drogę do poszczególnych dzielnic. Powiedzmy 10, bo w końcu jesteśmy w jakiejś konkretnej dzielnicy, więc to jeden nie ma. Ale to jest niesamowite, że przyjeżdża się przez te skrzyżowania. Widzimy, że każda z dzielnic dba o to, żeby nie być zaniedbaną. I to nam pokazuje przy okazji w pigułce, jakie mamy takie problemy, powiedzielibyśmy tożsamościowe, jeżeli chodzi o miasta górnośląskie, że bardzo często jest to połączenie wielu dawnych wsi, które oczywiście rozrosły się w miasta w wyniku industrializacji. Lekarze broni też swojej takiej odrębności, nawet jeżeli administracyjnie stanowi jeden byt. No dobrze, to może skierujemy się do jednej z tych dzielnic. Gdzie jedziemy na początku? Pojedziemy do dzielnicy, która nazywa się dosyć paradoksalnie obecnie. Jest to dzielnica Rudy Śląskiej, nazywa się Nowy Bytom. Ta nazwa jest dopiero z polskich czasów. Przedtem to było Friedenshuta ze Śląska zwana, czy Fyna po śląsku, oczywiście niemieckiego Friedenshütte, czyli Huta Pokój. No i to pokazuje nam, że to dzielnica, która wyrosła po prostu wokół huty Frieden, czyli Huty Pokój, jeszcze w XIX wieku. I tu właśnie widzimy bardzo ładnie osiedla patronackie, czyli budowane przez Zakład Pracy dla swoich robotników, w tym przypadku dla hutników. I chyba takim najsłynniejszym osiedlem patronackim w Nowym Bytomiu jest Kaufhaus Starzanym.
Tak, byliśmy tam 2 lata temu na zwiedzaniu tego osiedla. Tutaj ciekawostka, jak rozpoznać, że to jest osiedle patronackie przy Hucie, bo okna mają zielone, obramowanie są pomalowane zieloną farbą. Tak. Kaufhaus, jeżeli ktoś zna trochę niemiecki, to od razu czuje, że perłą w koronie tego osiedla jest dom handlowy. Dom handlowy, który powstał w początkach XX wieku, konkretnie mówiąc w 1904 roku. W związku z tym zawsze podkreśla się tam, że tutaj w Nowym Bytomiu czy na Frynie mamy starszy dom handlowy niż Harrods w Londynie, który powstał w 1905 roku. I jest to prawda. No jest to formalnie prawda, tylko że Harrods istnieje do dzisiaj i ma się dobrze, a ten budynek Kaufhausu ostatnio został dosyć dobrze odremontowany, więc z zewnątrz wygląda to dosyć dobrze, no ale tam nie ma jakiegoś wytwornego, fajnego domu towarowego. Częściowo to stoi puste, częściowo są jakieś takie przypadkowe biznesy, jakiś lumpex, jakiś salon samochodowy, coś takiego, więc widzimy pewną degradację cywilizacyjną tego miejsca, że kiedyś tam można było utworzyć taki dom handlowy i to na osiedlu robotniczym, tak? No a teraz jakby funkcje te handlowo-usługowe tego budynku są problematyczne, tak to nazwijmy. Nam się udało załapać na zwiedzanie wewnątrz tego budynku. Niestety to nie jest jakaś regularna okazja, to trzeba polować na taką okazję gdzieś po lokalnych stronach, patrzeć, czy może coś takiego się pojawia. I co jeszcze? Chyba mamy inny obiekt. Z domu handlowego, myślę, przesuniemy się troszeczkę dalej pod kościół. Bardzo Tak. charakterystyczne. To jest centrum Nowego Bytomia, to jest takie już założenie miejskie, byśmy powiedzieli, rynek. Głównym obiektem tego rynku jest olbrzymi kościół pod wezwaniem świętego Pawła Apostoła. Ma też charakterystyczny kształt, dlatego często się pojawia w różnych zdjęciach. Bardzo charakterystyczny. Tutaj on został poświęcony w 1912 roku, jeszcze przed I wojną światową, w czasach niemieckich oczywiście. No i jeżeli chodzi o styl architektoniczny, to jest to formalnie styl neoromański, czyli nawiązuje do tego wcześniejszego stylu architektonicznego w średniowieczu, jeszcze przed gotykiem. Ale no to już jest taki eklektyczny styl neoromański, bo to oczywiście formy są romańskie, ten wystrój, te elementy architektoniczne, ale na przykład mamy tam elementy neobizantyjskie. Mamy też pewien element przeskalowania, bo na przykład ta wieża tego kościoła jest naprawdę olbrzymia, tak wysoka, że takich byśmy w kościołach romańskich raczej nie uświadczyli. Mamy także na przykład bardzo charakterystyczne, co się od razu widzi, jak się wchodzi przez portal główny do kościoła, mam takie olbrzymie lwy, które stanowią bazę dla kolumn. No jasne, one w takich kościołach romańskich się pojawiały, tylko znacznie w mniejszej skali, a tutaj mamy tak to przeskalowane, jakby to była jakaś dekoracja teatralna, więc niesamowite efekty są tego. Zawsze robi na mnie ogromne wrażenie rozmach tego budynku i ten styl neoromański też przy okazji raczej rzadszy na Górnośląsku, bo raczej tu używano jednak stylu neogotyckiego, nie? Dobrze, czyli Nowy Bytom, Kaufhaus, całe osiedle, dom handlowy i kościół świętego Pawła Apostoła. To jedziemy dalej. Tak, no jak jesteśmy w Rudzie Śląskiej, to wypadałoby zacharakteryzować jeszcze inną dzielnicę i o tą Rudę właściwą, która dała nazwę całemu temu miastu. I w tej Rudzie właściwej mamy Muzeum Miejskie imienia Maksymiliana Chroboka. Ja chciałam dodać, że trafiliśmy do tego muzeum dzięki poleceniu jednego z naszych słuchaczy, za które bardzo dziękujemy. Dziękujemy Ci za tę wskazówkę, Piotrze. Warto odwiedzić to Muzeum Miejskie, no ponieważ jak się słyszy Muzeum Miejskie w jakimś takim mniejszym mieście, chociaż Ruda wcale taka nie jest mała, bo to jest ponad 100 000 mieszkańców, no to raczej nie oczekuje się wiele, tak powiedzmy. Tymczasem w zeszłym roku chyba tak będzie, otwarto nową wystawę stałą tego Muzeum Miejskiego. Wystawa nazywa się tak: Czas to pieniądz. Historia cywilizacji i ekonomii na przykładzie Rudy Śląskiej. Tutaj powiem od razu takie moje wrażenie, że to jest troszkę chwyt marketingowy, bo ta wystawa w gruncie rzeczy to jest wystawa o historii Rudy Śląskiej, tylko pakowana w ten sposób, żeby to właśnie bardziej kogoś przyciągnąć. Warto się na to złapać, bo wystawa jest zrobiona z pomysłem, jest na bogato zrobiona, są różne interaktywne elementy. Dlatego myślę, że spodoba się i dorosłym, i dzieciom. Tak, elementy dla dzieci też są, no i ten zresztą aspekt pieniężny też się pojawia. Najciekawsze były dla mnie tak zwane notgeldy. Chodzi o takie zastępczy pieniądz, który był emitowany w niemieckich górnośląskich miastach po I wojnie światowej w momencie kryzysu i tam na tych notgeldach często mamy różne takie ciekawe przedstawienia ikonograficzne związane z historią regionu na przykład albo z jakimś programem ideowym, politycznym, więc to była jaka ciekawa kolekcja.
Po naszym zwiedzaniu nabyliśmy w sklepiku muzealnym bardzo ciekawą publikację, przewodnik historyczny po Rudzie Śląskiej, więc jeżeli ktoś jest jeszcze ciekaw tej historii całej Rudy Śląskiej, to polecamy, tutaj ta publikacja jest dostępna w sklepiku muzealnym. Tak, to jest bardzo dobra rzecz i mam wrażenie, że bardzo wiele miast zaniedbuje tego typu publikacje. Obiecujemy, że pozostałe dzielnice Rudy Śląskiej dopieścimy kiedyś w innym odcinku. Nie zapominamy o Was, więc bądźcie cierpliwi. To kończymy Rudę Śląską, wyjeżdżamy dalej. Czeka nas duży skok, jedziemy do, uwaga, uwaga, Görlitz. Görlitz, a jeśli ktoś woli polską nazwę, to Zgorzelec. Podejrzewam, że to nazwę kojarzycie, ale głównie z przejścia granicznego. Jeżeli Wam się zdarza podróżować przez Śląsk do Niemiec, do Saksonii, to właśnie w okolicach Zgorzelca, Görlitz przekraczacie granicę. No i tutaj dla porządku, bo na pewno jacyś ortodoksi śląscy się już szykują do tego, by się odezwać i zhejtować nas w komentarzach. Görlitz to nie Śląsk. Właśnie. Görlitz tak właściwie nie jest do końca w historycznych granicach Śląska. To jest historycznie Górne Łużyce, także niestety zapomniana kraina, obecnie podzielona między Land Saksonię i Dolny Śląsk. Ona znalazła się administracyjnie w granicach prowincji Śląsk, pruskiej prowincji Śląsk w 1815 roku po wojnach napoleońskich, no i tak do 1945 roku trwało. A w 1945 roku oczywiście skończyła się II wojna światowa i przyszła nowa granica, która podzieliła miasto wzdłuż rzeki Nysy Łużyckiej właśnie. I to miasto, które znamy jako Zgorzelec po polskiej stronie, to było właśnie takie przedmieście. To właściwie historyczne, zabytkowe Görlitz znajduje się po drugiej stronie rzeki. I wielkim szczęściem jest to, że Görlitz przetrwało II wojnę światową niezniszczone. W przeciwieństwie do wielu niemieckich, wielu śląskich miast. Tych zabytków jest tak dużo, że nie będziemy o nich wszystkich opowiadać. Nie będzie o nich wszystko opowiadać. No ale właśnie jadąc do Görlitz można sobie wyobrazić, jak wiele tych miast na Śląsku, które widzimy, które były zniszczone w 1945 roku, jak mogłoby wyglądać chociaż w małej części. To wybierzmy ten jeden zabytek. Właściwie dlaczego my pojechaliśmy do Görlitz? Z prostego powodu, że Görlitz, jako ta dawna część prowincji Śląsk, jest jednym z nielicznych skrawków Śląska szeroko pojętego, który ostał się w dzisiejszych granicach Niemiec. I w 2006 roku otwarto właśnie w Görlitz Muzeum Śląskie. Jeżeli chcecie zobaczyć tą niemiecką perspektywę na historię Śląska, to jest kapitalne miejsce. Tam macie nowoczesną, kompleksową, też taką powiedzmy poprawną politycznie wystawę. Dla mnie w tym muzeum ciekawa właśnie była ta perspektywa lat wojennych. Tam na przykład był fragment listu jednej z niemieckich rodzin i ta rodzina przeciwstawiała się, nie zgadzała się z tymi działaniami, które nazistowskie Niemcy podejmowały. Więc dla mnie to było troszeczkę inne spojrzenie, że zawsze jakby te niemieckie rodziny traktowałam jako taki monolit, a to nie było tak, więc wśród tych niemieckich rodzin, które chociażby zamieszkiwały teren Śląska, punkt widzenia, jeśli chodzi o wojnę, był pewnie bardzo, bardzo zróżnicowany. Tak, to właśnie to spojrzenie jest bardzo cenne. Też myślę także spojrzenie na właśnie wypędzonych, na tych dawnych niemieckich Ślązaków czy śląskich Niemców, na ich los w powojennych Niemczech. Więc bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Opisy są w języku polskim również, więc żadnej bariery tutaj języcznej nie będzie dla nikogo. Bardzo, bardzo polecamy to miejsce. Muzeum Śląskie w Görlitz. To po krótkiej wizycie w Niemczech wracamy na polską stronę Śląska i jedziemy do Henrykowa. Tutaj dla ścisłości Henryków sam z siebie nie jest miastem, jest wsią. Tutaj najbliższe miasto to jest Jębice. Które też polecamy. Tutaj już nie zmieściło się na naszej liście, ale ja bardzo serdecznie polecam. Dawna stolica jednego z piastowskich księstw. Nawiązując do trylogii Piłsudski-Saporskiego, o której mówiliśmy w poprzednich odcinkach, to książę ziembicki Jan był jednym z szwarc-charakterów tej trylogii. Można i nawet fajnie byłoby zobaczyć to miejsce, w którym działo się powieściowa akcja. Henryków nie jest miastem, ale jest znany z wielu powodów. Znany jest z tego, że tu w XIII wieku powstał klasztor cystersów. Na Śląsku tych klasztorów w XIII wieku cystersów powstało mnóstwo. Sam klasztor był jakby córką klasztoru w Lubiążu, także jest zachowany piękny klasztor cystersów, warto go zobaczyć. I te klasztory, one z reguły powstawały poza miastami, bo ich podstawą ekonomiczną było posiadanie i gospodarowanie własnymi majątkami rolnymi, ziemskimi.
To nie były takie zakony jak późniejsze zakony dominikanów czy franciszkanów, które działały i żyły w miastach, tylko raczej właśnie preferowały takie mniejsze miejscowości albo wsie, gdzie mogły rozwijać te swoje włości i podwyższać przy okazji kulturę rolną danych okolic, bo byli często pionierami nowych technologii rolnych. To oczywiście nam tłumaczy, czemu Henryków nie jest miastem. Klasztor jest z XIII wieku, ale oczywiście już ta pierwotna romańska warstwa się prawie nie zachowała. I jak bardzo często z tymi opłacami cystersów bywa obecny wystrój, obecna architektura jest architekturą barokową. Jest to oczywiście bardzo efektowny, wystawny śląski barok. Na przykład zachowały się stalle, czyli takie ozdobne ławy, na których mogli siadać mnisi. To też wcale nie jest takie oczywiste, bo niestety zdarzają się takie miejsca na Śląsku, gdzie kościoły przetrwały wojnę, ale ich wystrój został zdemontowany, wywieziony do jakichś kościołów zrujnowanych przez Niemców w czasie wojny w centralnej Polsce. Na szczęście to Henrykowa nie dotknęło i ten wystrój zachował się oryginalnie. W tym także takie wielkoformatowe płótna tak zwanego śląskiego Rembrandta, czyli Michaela Glimana. O nim jeszcze powiemy, bo jego obrazy można też w muzeum w innym miejscu, o którym będziemy opowiadać. Tak. I cystersi tam do 1810 roku sobie trwali. Tą datę warto zapamiętać, to jest chyba taka data, mam wrażenie, zapomniana, czy niedoceniana w historii Śląska. W 1810 roku pruskie władze, bo w tym czasie już Śląsk był pod panowaniem pruskim, zadekretowały sekularyzację, więc w tym momencie urywa się w wielu miejscach na Śląsku historia cystersów. Ten obiekt przechodzi różne kolei losu. Obecnie jest on w gestii archidiecezji wrocławskiej. My byliśmy tam 2-3 lata temu, czyli w okresie pandemii. Warto wspomnieć, że to cały obiekt zwiedza się z przewodnikiem. W naszej grupie było kilka osób, ale na pewno jest to miejsce, które zasługiwałoby na dużo większe zainteresowanie ze strony turystów. Nie pamiętam, czy chyba byliśmy jedynymi Nie, zwiedzającymi, czy coś były jeszcze inne osoby. jeszcze coś było. No ale ta grupa była bardzo skromna w stosunku do tego miejsca. Absolutna perła baroku. Podejrzewam, że jak słyszycie Henryków, to coś wam się mgliście świta, że jakaś księga henrykowska i tak dalej. W XIII wieku po najeździe Mongołów klasztor odbudował swoją pozycję majątkową i zaczął także prowadzić księgę uposażenia swojego. Chodziło o bardzo praktyczną rzecz, żeby zebrać dowody na posiadane przez siebie majątki, żeby w razie czego móc się wylegitymować, gdyby była na przykład kwestia jakiegoś procesu. Więc taką księgę uposażenia klasztoru sporządzono w latach 60., 70. XIII wieku. Zachowała się tam jedna anegdota na temat jednej ze wsi, która należała do klasztoru. Nazywa się wieś Brukalica i ten cysters, który tu pisze, Niemiec pochodzenia zresztą, piszący po łacinie w tej księdze, opisuje anegdotę związaną z tym, skąd się ta nazwa miejsca wzięła Brukalica. Tłumaczy, że był tam pewien czeski rycerz, który dostał właśnie tą wieś od księcia, no i miał leniwą żonę miejscową, Ślązaczka. Leniwą, to już nasza tutaj, czy moja właściwie interpretacja. Kobieta miała problem z mieleniem ziarna na mąkę w ręcznych żarnach. To takie ciężkie kamienie trzeba było obracać. Rycerz miał powiedzieć: daj, ać ja pobruszę, a ty poczywaj. I to zdanie uchodzi obecnie za najstarsze zapisane zdanie w języku polskim. Czyli tak, niemiecki kronikarz piszący po łacinie opisuje zdanie powiedziane przez czeskiego rycerza do swojej śląskiej żony po polsku. Ile tutaj mamy języków? Język jest jeden tutaj, to znaczy dwa, łaciński i to jedno zdanie po polsku. Przy okazji można to zinterpretować jako zdanie także po śląsku najstarsze zapisane. Tak. No i z powodu jednego przypadkowego zdania księga henrykowska Henryków jest sławna. I ten obecnie chyba próbuje się w jakiś sposób wypromować to miejsce właśnie na tej podstawie. Tam była miejscowa figurka Matki Bożej jeszcze z XVI wieku i ona została w XX wieku koronowana została w końcu, ale także została przemianowana, bo przedtem to była Matka Boska Królowa Świata i dokonano rebrandingu, że jest to Matka Boża języka polskiego. Bardzo ciekawy pomysł żeby to jakoś tak wykorzystać właśnie. Marketingowo również. Marketingowo mówiąc. Chociaż nie wiem, czy to jest stosowne w kontekście Matki Bożej. Ale przepraszamy, to nie marketing. Ja jeszcze ostatnią rzecz, jeśli chodzi o Henryków. Rzeczą z Henrykowa, tutaj najbliżej nas, jest wóz strażacki, który znajduje się w Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach i on został przeniesiony z Henrykowa właśnie do tego Muzeum w Mysłowicach.
Masz rację, to niesamowite, bo to jest taki potężny, masywny, drewniany wóz XVIII wieku, rzeźbiony. Nie wiem, jakie miały realne zastosowanie praktyczne, ale kawałek Henrykowa mamy rzeczywiście u nas bardzo blisko w Mysłowicach, w Muzeum Pożarnictwa. Wyjeżdżamy z Henrykowa i jedziemy dalej do numeru 4, czyli do Brzegu. Byle do Brzegu, tak? Co można powiedzieć o Brzegu, Basiu? Jak słyszę Brzeg, to od razu myślę renesansowy portal. Renesansowy portal w renesansowym zamku. Piastowskim zamku. Piastowskim zamku, tak. Brzeg jest kapitalnym miastem, bo pokazuje nam kilka takich wątków w historii Śląska. Więc dla porządku. Brzeg, jak większych historycznych miast na Śląsku, był stolicą księstwa, jednego z księstw Piastów Śląskich. Warto wspomnieć, że właśnie w Brzegu i w Legnicy, bo Legnica i Brzeg tworzył razem jedno księstwo, to było ostatnie piastowskie księstwo w ogóle w historii. W 1675 roku zmarł ostatni Piast, Georg Wilhelm IV, Piast legnicko-brzeski, właśnie na tym zamku w Brzegu, więc 300 lat po Kazimierzu Wielkim. I oczywiście ten wątek piastowskiej historii Śląska był bardzo eksploatowany w XIX-XX wieku, żeby na przykład podkreślać polskość Śląska. No ale jakbyśmy się przyjrzeli temu Georgowi Wilhelmowi, no to po pierwsze tak, oczywiście był kultury i języka niemieckiego, po drugie był kalwinistą, więc raczej nam troszkę burzy to obraz polskiego wyobrażenia piastowskości. Ale ten Brzeg, czy właściwie dwór książąt brzesko-legnickich jest szczególny, bo właściwie tam się narodziła dynastia Piastów. I teraz pewnie się zdziwicie, bo w końcu tam Galeononim o Piaście Kołodzieju, o Mieszku I i tak dalej słyszeliście i tak sobie wyobrażacie korzenie dynastii piastowskiej. No ale jakbyście powiedzieli Mieszkowi I, że jest Piastem, no to by miałby oczy jak 5 złotówki. Musimy mieć świadomość tego, że ta wizja dynastii, pojęcia dynastii piastowskiej, no została w pewnym momencie przez historiografię dopiero wymyślona. No i tutaj jako jedno z głównych źródeł wskazuje się właśnie dwór i badania genealogiczne na dworze książąt brzeskich. I to widzimy kapitalnie właśnie w tym renesansowym portalu XVI wieku. Przodkowie jeszcze Georga Wilhelma, to był Georg II. Na jego zlecenie powstał przepiękny renesansowy portal, jeden z piękniejszych przykładów renesansu na Śląsku i obecnie w Polsce. I na tym portalu mamy wyobrażaną właśnie dynastię Piastów. Od Piasta aż po księcia Georga II, czy Jerzego II, jeżeli wolimy polską nazwę. I to właśnie widzimy ten program ideowy. Dynastycznej dumy z tego, że owszem, jestem księciem takiego może niezbyt wielkiego księstwa, ale mój lud jest taki starożytny. W moim rodzie królowie się zdarzali, królowie polscy. Więc no warto Brzeg jako gniazdo idei dynastii piastowskiej sobie zapamiętać i tam przyjechać, zobaczyć choćby ten program ideowy w tym portalu zawarty. Ostatnio zresztą odnowiony bardzo dobrze, a nawet częściowo została zakonstruowana polichromia, czyli farba została ponownie nałożona na przynajmniej niektóre elementy kamienne, żebyśmy mogli sobie bardziej wyobrazić, jak to kiedyś wyglądało, bo kiedyś to było całości pomalowane, nie był to surowy piaskowiec. Tak, ta rekonstrukcja cały czas jest w trakcie. Ten portal zmienia swój wygląd. Tak, portal jest oryginalny w miarę, ale warto mieć świadomość tego, że zamek jako taki jest obiektem rekonstrukcji prowadzonej w latach powojennych, w latach 50. przez polskich konserwatorów sztuki. I to, co widzimy, musimy przejąć z pewnym sceptycyzmem, bo nie wiemy do końca, jak ten zamek miał wyglądać w dawnych czasach, bo on przechodził różne koleje losu i w XIX-XX wieku niewiele z tej historycznej były, pierwotnej zostało. I polscy konserwatorzy zrobili tę rekonstrukcję troszkę na wzór Wawelu, więc jak będziecie w Brzegu, to będziecie mieć wrażenie, że jesteście w jakimś takim Mały Wawel. na małym Wawelu, na śląskim Wawelu. No być może tak to wyglądało, być może nie. Nie jestem tutaj historykiem sztuki, więc nie mogę się wypowiedzieć stanowczo. Jeśli chodzi o wnętrza tego zamku, można je zwiedzać. My akurat mieliśmy możliwość zwiedzania z przewodnikiem. Są tam również galerie sztuki. Przed chwilą wspominaliśmy o Henrykowie i Michelu Wilmanie. Tam w Brzegu również można zobaczyć jego wielkoformatowe prace. Tak. No i sama ta instytucja Zamku Piastowskiego na Śląsku jest bardzo charakterystyczna, bo to są obiekty, które po II wojnie światowej doczekały się bardzo dużej atencji, dbano o nie, restaurowano, nawet odbudowywano. Tutaj Brzeg wcale nie jest nawet ekstremalnym tego przykładem, o czym się przekonamy. No bo znowu na podstawie tego skojarzenia Piastowski Śląsk, Polski Śląsk, więc często inne zabytki młodsze, które nie można było tak skojarzyć z Polską, były zaniedbane.
No ale te zamki piastowskie są typowym obiektem wielu śląskich miast. Podobnie jak w Legnicy, o której też wspominałeś przed chwilką. Tak, i jeszcze warto zaznaczyć, że na tym samym muzeum na Zamku w Brzegu jest na razie skromna wystawa, taka w jednej izbie mieszcząca się, przedstawia nam koleje tak zwanych repatriantów, czyli tych wszystkich mieszkańców dawnych polskich Kresów Wschodnich, z obecnych terenów zachodniej Białorusi, Ukrainy, którzy tu w 1945 roku zostali przywiezieni, przesiedleni. I to wydaje mi się takim ważnym kontrapunktem na przykład dla tej historii, którą widzieliśmy w Muzeum Śląskim w Görlitz. Tam mieliśmy nacisk położony na tych wypędzonych ze Śląska Niemców. Tu mamy przedstawione losy tych osób, które musiało opuścić tą swoją małą ojczyznę okresową, przenieść się na Śląsk. I co więcej, mam nadzieję, że to prędko doczeka się realizacji, powstanie samodzielne osobne muzeum. Muzeum Dziedzictwa i Kultury Kresów w Brzegu. To jest oczywiście bardzo ważna, integralna część współczesnej historii Śląska. Warto pamiętać, że w Brzegu jest jeszcze wiele innych zabytków. Chociażby stojąc przed tym portalem, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, jak się lekko obrócimy, to zobaczymy kościół, który jest obok. Jest to kościół Podwyższenia Krzyża Świętego, barokowy, ze wspaniałymi freskami w środku, iluzjonistycznymi, to warto powiedzieć. Kościół na pewno warto zobaczyć. Z takich ciekawostek w środku to jest tam bardzo nietypowa pieta. Jest to Matka Boska w formie lalki, można tak powiedzieć, bo ma ruchome części, ma też włosy. To bardzo nietypowa rzecz, którą chyba w żadnym innym polskim kościele nie widziałam. Jakby ktoś nie wiedział, malarstwo iluzjonistyczne polega na tym, że poprzez właśnie malarstwo naścienne stwarzamy iluzję architektoniczną. Czyli na przykład jeżeli staniemy w określonym miejscu właśnie w tym kościele, spojrzymy na strop, to będzie nam się wydawało, że tego stropu nie ma, że otwieramy się w stronę nieba, bo tam są wymalowane niebiosa, tam też są elementy architektoniczne nie stanowiące prawdziwej części konstrukcyjnej kościoła. Więc jak się znajdzie ten jeden konkretny punkt, to można w całości w tę iluzję uwierzyć. Niesamowita sprawa, rzadka do zobaczenia, więc dla tego kościoła też warto przyjechać. Z innych zabytków mamy jeden z największych gotyckich kościołów na Śląsku, jest kościół Świętego Mikołaja, który również warto zobaczyć. To może na tym poprzestańmy, bo moglibyśmy jeszcze długo o Brzegu opowiadać, a przecież musimy się przenieść jeszcze do 3 innych miejsc. To jedziemy do numeru 3, czyli do Głogowa. Tak, tu się posuwamy już dalej, znowu na zachód, na Dolnym Śląsku jesteśmy. Głogów, znowu, jeżeli ktoś mgliście pamięta ze szkoły, no to rok 1109, najazd cesarza Henryka V, oblężenie grodu Głogów. Dzieci głogowskie wzięte jako zakonnicy zostają perfidnie przywiązani do machin oblężniczych przez cesarza, ale mieszkańcy grodu wolą strzelać do swoich dzieci, niż dozwolić na to, żeby te machiny oblężnicze zbliżyły się do wałów. I oczywiście to jest ten element znowu piastowskiej obrony Polskiego Śląska i tak dalej, więc to oczywiście zwłaszcza w latach PRL-u było eksploatowane. I na przykład w 1966 roku, czyli na 1000-lecie państwa polskiego, no mamy tutaj pomnik dzieci głogowskich. A dlaczego my się wybraliśmy do Głogowa? Bo to też jest ciekawa historia. To twoja wina właściwie. Wszystko zaczęło się od lektury książki Wanna z kolumnadą Filipa Springera, który opisywał tamtejszy Lidl. To taki przykład dość negatywnej architektury w Polsce, czyli takie obłożenie tego dyskontu jakimiś płytami udającymi kamienice. I ponieważ jechaliśmy z Zielonej Góry, to postanowiliśmy się w Głogowie zatrzymać. Żeby zrozumieć, o co chodzi z tym Lidlem, to nie wystarczy przeczytać tego książki Springera, który jako dziennikarz z Warszawy z taką wyższością lekką opisuje te mniejsze miasta, które mają, powiedzmy, gorszą architekturę. Żeby to zrozumieć, trzeba spojrzeć na historię Głogowa przynajmniej z tych ostatnich 100 lat. W 1945 roku to miasto zostało zniszczone w ponad 90%. Tutaj może chciałbyś więcej powiedzieć o twierdzy Głogów. W ostatnich tygodniach II wojny światowej Głogów na swoje nieszczęście został ogłoszony Festung Glogau, czyli twierdzą Głogów. No i to znaczyło wielotygodniowe niszczycielskie oblężenie tego miasta przez Armię Czerwoną, więc nic właściwie z tego zabytkowego miasta nie zostało. I do lat 80., 90. na miejscu starego miasta były jakieś chaszcze, jakieś ruiny. Zresztą jak czytałam jeszcze sobie o Głogowie na stronie lokalnych stowarzyszeń, to też się pojawia ten wątek wywożenia cegieł do Warszawy. Czyli to, co pozostało nawet z tych kilku procent niezniszczonych,
było zabierane do odbudowy Warszawy. No więc- właśnie, i może też należałoby polecić Warszawę do obejrzenia jako śląskie miasto. Właśnie ktoś dziś na którymś ze stron pisał, że trzeba było nazwać jedną z ulic w Warszawie Głogowską, właśnie żeby upamiętnić te cegły, które zostały tam wykorzystane. No ale wróćmy do samego Głogowa i odbudowy, bo przez wiele lat niewiele się tam działo, co Tak. może było plusem. No oczywiście, co odbudowano, to odbudowano jeszcze w latach 70. Zamek Piastowski. Więc jest zamek jakoby w były renesansowej, tak naprawdę to tam większość jest to lata 70. XX wieku. Z ciekawych rzeczy na tym zamku przez kilka lat rezydował Zygmunt, zwany później Zygmuntem Starym. Zanim on został królem Polski, to generalnie miał nikłe perspektywy zostania królem czegokolwiek. No i z łaski swojego starszego brata Władysława, który był królem czeskim, więc także władcą Śląska, przez kilka lat sprawował rządy namiestnicze na Śląsku i władał księstwem głogowskim. Więc taki epizod jagielloński się w Głogowie zwłaszcza nam ujawnia. To też przy okazji jest podkreślane, no bo to jest miłe dla obecnych mieszkańców Głogowa mieć taki link, ogniwo, które ich łączy z tą historią ogólnopolską. Ale samo Stare Miasto leżało w gruzach lat 90. Miasto nowe, nowoczesne, socjalistyczne zostało gdzieś zbudowane na obrzeżach poza historycznym obrębem. Ale co się wydarzyło? No, od 30 lat trwa odbudowa. Odbudowa tutaj w takim dużym cudzysłowie tegoż Starego Miasta. I buduje się budynki, które mają imitować kamienice. No faktycznie są to bloki mieszkalne, tak byśmy to nazwali. To, że to nie są kamienice, to łatwo rozpoznać choćby po tym, jak się wejdzie na wieżę ratuszową, też odbudowaną przy okazji. Tam jest ciekawa wystawa na temat historii Głogowa. I spojrzy się na dół, to się widzi, że tam nie ma oficy, nie ma podwórek kamienicznych, tylko są takie po prostu w ramach poszczególnych kwartałów. No co to jest? Parking, wiata tak. śmietnikowa. Czyli widzimy, że to nie jest prawdziwy schemat zabudowy kamienicznej. Ja mam mieszane odczucie, jeżeli chodzi o jakość realizacji tego wszystkiego. Niemniej to jest bardzo ciekawy przykład trwającego ciągle, bo jeszcze są kwartały nieodbudowane, próby jakiegoś zagospodarowania w tej przestrzeni w jakiś sposób nawiązującej do takiego tradycyjnego średniowiecznego układu. Mogło być gorzej, bo znamy takie miasta na Śląsku całkowicie zniszczone i także odbudowane w całkowitej pogardzie dla tego układu architektonicznego. Po prostu blokowisko postawione na miejscu Starego Miasta. Głogów jest miejscem szczególnym pod tym względem. Warto zobaczyć jako pewien trwający eksperyment urbanistyczny. Ja jestem fanką Głogowa od naszego pobytu tam i uważam, że jednak pewnie w tym budżecie, który nie znamy tutaj kwot, ale jak sobie pomyślimy o odbudowie Pałacu Saskiego chociażby w Warszawie, tak? Jaki budżet ma odbudowa Pałacu Saskiego, a jakie na przykład zabytków zniszczonych na Śląsku, to widzimy tutaj pewien dysonans. Może jeszcze jedna rzecz. Oczywiście zachowały się pojedyncze obiekty zabytkowe albo są budowane. Zwłaszcza mamy dużo zabudowań dawnej twierdzy głogowskiej, bo Głogów od XVII aż po początek XX wieku miał status twierdzy, czyli był opasany taką dosyć intensywną fortyfikacją. To jest dla fanów militariów bardzo ciekawe. Też jakieś pojedyncze średniowieczne obiekty i po tym wszystkim można chodzić z bardzo fajnym audioprzewodnikiem. Bardzo polecam, za darmo można sobie gdzieś tam przez apkę, przez telefon odsłuchać. Polecamy. To myślę tyle, jeśli chodzi o Głogów. Wracamy w bardziej bliskie nam regiony. Numer 2 to, uwaga, uwaga, Tychy. W tym momencie pojawił się wielki uśmiech na twarzy Zbyszka. Tak, bo ja tutaj uprawiam prywatę i bardzo cieszę się, że udało mi się przepchnąć te Tychy. No bo ja jestem z Tychów i myślę, że jest to miasto, które zasługuje na większe uznanie turystyczne. Postaram się tu uzasadnić. Ja jestem ze Starych Tychów, czyli z takiej wsi, która się rozrosła jeszcze nawet przed wojną w taką dużą, zindustrializowaną wieś. No może z tej starej części Tychów poleciłbym po prostu browar książęcy, dawna własność książąt pszczyńskich. Browar jest bardzo ładnie odremontowany, są to piękne zabudowania fabryczne z XIX wieku, więc obiekt sam w sobie jest ciekawy architektonicznie. Jest tam muzeum piwowarstwa, są wycieczki po browarze, warto sobie to zobaczyć. Ale oczywiście jak słyszy się Tychy poza piwem tyskim, no to kojarzy się generalnie Nowe Tychy, czyli to miasto, które powstało już po II wojnie światowej w latach 50. i później, właściwie jako sypialnia dla Katowic i dla innych miast aglomeracji górnośląskiej. Druga ciekawostka, można powiedzieć, że jeszcze Niemcy w czasie okupacji w II wojnie światowej mieli pomysł, żeby zrobić właśnie z Tychów nowe miasto,
No bo problem był ten sam. Ta właściwa aglomeracja przemysłowa była strasznie przeludniona i szukano nowych przestrzeni, żeby jakoś odciążyć. Tutaj nieświadomie, a może świadomie wyszli do tego już w okresie PRL-u planiści i powstają nowe tychy. No i zapytacie się pewnie, na co ciekawego w oglądaniu blokowiska, no bo do tego się sprowadza. Musimy pamiętać, że to już jest zabytek. To już jest jakaś część architektury, urbanistyki powojennej i musimy zacząć doceniać te miejsca. Oczywiście już coraz więcej osób to robi. Mało jest takich miejsc na Śląsku i w Polsce, gdzie można na tak niewielkiej przestrzeni zobaczyć tak kompleksowy przekrój przez budownictwo powojenne. Te osiedla są mało oryginalnie nazwane kolejnymi literami alfabetu A, B, C, D i tak dalej. Pierwsze osiedle A powstało jeszcze w latach 50., więc mam przykład socrealizmu, czyli tego sławnego stylu narzuconego przez Związek Radziecki. Oczywiście znacie pewnie osiedle Nowa Huta w Krakowie. Więc osiedle A w Tychach to jest taka Nowa Huta, tylko na mniejszą skalę i taką na bardziej ludzką skalę, bo nie ma gigantyzmu takiego w tym. Osiedle jest kameralne, jest kąpane w zieleni, te bloki są stosunkowo niższe, więc to bardzo na ludzką skalę przykład socjalistycznego osiedla zrobiony w takiej tradycyjnej technice budowania cegła po cegle. Potem jeszcze kolejne osiedle także były budowane w cegle, ale już dalsze, późniejsze przechodzą na wielką płytę tak zwaną, czyli na elementy prefabrykowane. To zwłaszcza widzimy w tych osiedlach lat 80., 70. prefabrykaty z wielkiej płyty, które zapewne znacie z innych miast. I w związku z tym, że to było budowane od zera, to też jest ciekawe założenie urbanistyczne. O ile pierwsze osiedle A było projektowane jeszcze przez Tadeusza Teodorowicza Todorowskiego, to potem za wszystkie kolejne osiedla odpowiadało małżeństwo architektów Kazimierz Weichert i Hanna Adamczewska-Weichert. Zresztą dzisiaj mają swoje ulice, swoje pomniki w Tychach. No i to była śmiała wizja stworzenia takiego kompleksowego, nowoczesnego, przestrzennego miasta. Więc jest to miasto bardzo przyjazne dla rowerzystów na przykład i to chyba jest najlepszy sposób na zwiedzanie Tychów na rowerze. Potwierdzam. I do jeżdżenia na hulajnogach elektrycznych. Do hulajnóg elektrycznych również. Najlepiej jest z jakimś przewodnikiem się udać, bo on nam objaśni te różne koncepcje urbanistyczne, które temu przyświecały. Jeszcze najlepiej Tychy oglądać wzdłuż szlaku od socjalizmu do postmodernizmu, czyli unikatowe Nowe Tychy. To jest taki szlak stworzony przez Muzeum Miejskie w Tychach. Jest kilkadziesiąt stacji na terenie całych Tychów, które w zwięzły sposób opisują kolejne najciekawsze obiekty. Ja jeszcze wspomnę o 2 kościołach budowanych przez architekta Stanisława Niemczyka. W tym roku obchodzimy też rok Nowosielskiego. Polichromie Jerzego Nowosielskiego można oglądać w Tychach, w kościele Ducha Świętego. To też jest jeden z obiektów, które zwiedzając Tychy koniecznie trzeba zobaczyć. Cały kościół został zaprojektowany przez Stanisława Niemczyka. Ma tyle samo krytyków, co i fanów, tak myślę, ze względu na swoją formę przypominającą namiot. Namiot, albo jeżeli ktoś jest uformowany w popkulturze, to wygląda troszkę jak świątynia Jedi. Tak, ale zdecydowanie jest to kościół, który warto zobaczyć. Drugim takim kościołem, którego autorem projektu jest Stanisław Niemczyk, jest kościół Klary i Franciszka w Tychach, ciągle w budowie. Kościół i klasztor, bo to jest klasztor franciszkański, ciągle w budowie, już od 20 lat. Niemczyk niestety nie dożył końca tego swojego dzieła. I to jest taka architektura właśnie zaprzeczeniem modernizmu. Niemczyk był wielki kontrze do modernizmu, właśnie sięgał do takich form tradycyjnych. Średniowiecznym postmodernistą chyba ktoś go nazwał. Te kościoły właśnie sięgają do elementów z lat minionych, więc na przykład właśnie w kościele Ducha Świętego te polichromii Nowosielskiego, no to jest przecież tradycja ikonograficzna prawosławna. W ogóle niesamowity miszmasz, tak? Bo na Górnym Śląsku i ikonografia zanurzona w prawosławiu. Niesamowita fuzja. Klasztor Franciszkanów, no to jest z kolei jakiś taki właśnie styl romański, włoski, jakby gdzieś wzięty z jakichś klasztorów Asyżu, coś takiego. To też niesamowita sprawa, zanurzona w duchowości chrześcijańskiej, bardzo przemyślana. Stanisław Niemczyk miał takie ciągotki mistyczne, byśmy powiedzieli, więc miał to bardzo dobrze przypracowane także pod tym względem duchowym. Gorąco polecamy Tychy i te Tychy modernistyczne, te Tychy także dawne, przedwojenne, stare Tychy, moje Tychy, ale także właśnie chyba najsławniejsze obiekty Stanisława Niemczyka. Dobrze, to chyba tyle o Tychach. Pozostało nam numer 1. Mówiłam, że będziemy w różnych krajach, nie tylko w Polsce i w Niemczech, ale też w Republice Czeskiej, więc uwaga, uwaga, jedziemy za granicę. I
Hulczyn. I tu mam nadzieję, Gdzie to jest? że nie wiecie, gdzie to jest. To może powiem, jak tam trafiliśmy. W zeszłym roku jadąc z Ostrawy pod Opawę, jechaliśmy jakimiś mniejszymi drogami i nagle przejeżdżaliśmy po prostu przypadkiem przez Hulczyn. Zbyszek powiedział, zatrzymujemy się. Zatrzymaliśmy się w tym małym miasteczku. Więc jest to w drodze z Ostrawy do Opawy. Muszę się wytłumaczyć. Dlaczego kazałeś mi się zatrzymać? Jak studiowałem historię, mieliśmy przedmiot Historia Śląska i tam był wspomniany taki niewielki obszar Kraik Hulczyński. Jego specyfika polega na tym, że jest to taki malutki skrawek dawnego pruskiego Śląska, który po I wojnie światowej, po traktacie wersalskim został włączony do Czechosłowacji. Pamiętając ten niewielki obszar, przyczynek do historii, którego trzeba było się uczyć na egzamin, chciałem sobie przypisać jakiś realny obraz do tej nazwy. Miasteczko jest bardzo niewielkie, jest ryneczek, jest kościół farny, jest taki niewielki, mały zamek, który byśmy chyba się nawet nie myśleli, że jest zamkiem, gdyby nie były takie opisane. Ale na tym zamku okazuje się jest muzeum miejskie. I ja też mówię, no to chodźmy jak jest otwarte, no to ile nam to zajmie, prawda, takie malutkie muzeum w takim malutkim mieście. No i co się okazuje, jakbyś powiedziała? No, że trafiliśmy na najlepsze małe muzeum miejskie, jakiego kiedykolwiek widzieliśmy. Zgadza się, tak. To jest naprawdę niewielka przestrzeń, ale kilka lat temu, i to jest dzieło obecnego dyrektora, który zarządzając takim niewielkim prowincjalnym muzeum miał niesamowity pomysł. Ale na tej stosunkowo niewielkiej przestrzeni stworzono taką bardzo nowoczesną, multimedialną, interaktywną wystawę na temat tego całego kraiku hulczyńskiego, na temat takiego mikroskopijnego skrawka Śląska. To, co uderzyło, że jak ona była kompleksowa, jak ona w znakomity sposób opowiedziała historię tego obszaru, pozwalała zrozumieć jego specyfikę. Nie była jakaś taka na przykład czechocentryczna. To nie była historia o tym, że mieszkańcy Hulczyna to tylko przez całą historię tylko marzyli o tym, żeby wrócić do czeskiej macierzy. Tylko autentycznie ten punkt nadniesienia był ten Hulczyn. Nawet do tego stopnia, że było wspomniane, że właśnie w 1920 roku pojawiła się manifestacja przeciwko włączeniu kraiku hulczyńskiego do Republiki Czeskiej, bo nikt mieszkańców nie pytał o to, czy w jakim państwie chcą żyć. Więc fascynująca sprawa. Ta historia była jednocześnie bardzo podobna i bardzo odmienna od tej, którą znamy z naszej części Górnego Śląska, no bo Pruska Armia i Volkslista tam była, i było uprzemysłowienie, bo tam jest też okręg przemysłowy miejscowy. Ale z drugiej strony właśnie ta specyfika pogranicza niemiecko-czeskiego, byśmy tak to nazwali, nie? Warto wspomnieć, że ta wystawa będzie ciekawa nie tylko dla historyków, bo na przykład mnie bardzo zainteresował ten sposób patrzenia na historię, ale też na jakieś takie przemiany społeczne w tej takiej mikrospołeczności. I co ważne, jest to wystawa również w języku polskim. Jest tam też audioprzewodnik, tak to nazwijmy, w języku polskim. Tak, jest nawet prezentacja Wirtualna Rzeczywistość, nakłada się gogle 3D i ogląda się rekonstrukcję kaplicy świętego Jana Nepomucena, która była na rynku niesamowite sprawy, nie wiem skąd na to wzięli pieniądze. Nawet jeśli nie macie okazji tam być bezpośrednio, to nawet wejdźcie sobie na YouTube'a, na kanał Muzeum Hulczyńskiego i tam zobaczycie taką 10-minutową animowaną prezentację całego tego obszaru, historii tego obszaru. Dla mnie to było całkowite zaskoczenie, że tak niewielka, niepozorna miejscowość i muzeum w tak kompleksowy sposób zrobiony i tak upodmiotawiający tą społeczność. To jest wspaniała sprawa i muszę powiedzieć, że niestety mam wrażenie, że większość muzeów miejskich na Śląsku nie ma takiego pomysłu na siebie, a Hulczyn właśnie tak potrafił, więc warto brać z niego przykład. Jeżeli nas słuchają jacyś muzealnicy, potrzebują inspiracji, to też im polecamy. Zdecydowanie Hulczyn jako taka niespodzianka, która nas zainspirowała jakoś, kończy nasze dzisiejsze zestawienie. Dotarliśmy już do końca naszej dzisiejszej drogi. Przejechaliśmy przez 7 miejsc. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Was to zainspirowało do podróży po Śląsku. Może macie jeszcze jakieś inne propozycje tych mniej znanych miejsc. Czekamy oczywiście na komentarze i zachęcamy do przesłuchania minionych, a także tych, które będą w przyszłości odcinków podcastu Szybkultury. Dziękujemy.